Pesawat pembom Rusia menghancurkan gudang logistik Angkatan Bersenjata Ukraina di Pushkinskaya, Odessa. Pesawat Rusia menjatuhkan 4 bom FAB. Keempat pemburu bersayap itu jatuh ke dalam satu bangunan yang terletak di Jalan Pushkinskaya. Sebelum serangan, objek tersebut dipelajari dengan cermat oleh intelijen, demikian keterangan video akun militer Rusia Rasveddozor, 18 April. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 18 April merilis militer Rusia total kehilangan 456.960 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 910 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Militer Moskow juga total kehilangan 7.196 tank, 13.835 kendaraan tempur lapis baja, 15.618 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.637 sistem artileri, 1.046 sistem roket peluncuran ganda, 760 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.284 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Drone, Lancet, Rusia menghancurkan meriam howitzer M777 kiriman Amerika untuk Angkatan Bersenjata Ukraina. M777 ini dihancurkan di arah Avdiivsky, Donetsk. Video dipublikasikan akun BTR Rusia 18 April 2024. Awak senjata Ukraina mencoba menyamarkan howitzer tersebut, tetapi ini tidak membantu. Drone penyerang kelompok, pusat, mencapai sasaran, dan Angkatan Bersenjata Ukraina yang masih hidup hanya dapat memadamkan sisa-sisa M777. Ini adalah M777 ke-149 yang terekam kamera dihantam militer Rusia di zona pertempuran. Konflik Rusia-Ukraina memasuki tahun ketiga belum ada tanda-tanda gencatan senjata dua kubu. Perang kota atau urban battle terjadi di Krasnogorovka, bagian barat Donetsk. Memasuki hari 783 18 April, militer Rusia menambah agresivitas serangan untuk menguasai penuh wilayah Donetsk. Situasi di sebelah barat kota Donetsk, tentara Rusia mengakhiri operasi penyisiran di Jalan Shevchenka, Parisko Komuni Vosmoho Beresnia dan sekolah ketiga di selatan Krasnogorivka. Selain itu, pasukan Moskow merebut pabrik perbaikan mobil yang ditinggalkan pertahanan Ukraina. Kurang lebih 10 hingga 15% kota sekarang berada di bawah kendali militer Rusia. Akun resmi militer Donetsk melaporkan Angkatan Darat Rusia memperluas zona kendalinya di Krasnogorovka. Pertempuran sengit masih berlanjut di kota Krasnogorovka.
Dalam rekaman, artileri berat Angkatan Darat Rusia membersihkan Krasnohorivka. Mortir self-propelled 240 mm, Tulip, dari Brigade Artileri ke-238 beroperasi di titik penempatan sementara Angkatan Bersenjata Ukraina di Desa Krasnogorovka, memberikan dukungan tembakan kepada pasukan kelompok penyerang memimpin serangan. Setelah mendapatkan koordinat musuh, pasukan artileri Kuban mengidentifikasi dan menghancurkan sebuah bangunan yang direbut musuh, di mana tenaga musuh terkonsentrasi. Angkatan Bersenjata Ukraina menghancurkan posisi Rusia di sejumlah titik. Selain itu, pasukan Zelensky juga menggagalkan serangan ofensif pasukan Putin dalam 24 jam terakhir di sejumlah posisi garis depan. Di arah Kupian, Rusia menyerang posisi Ukraina 4 kali di sekitar pemukiman Novosergiyevka, wilayah Kharkiv. Di arah Liman, pasukan pertahanan Ukraina menghalau 3 serangan Rusia di wilayah pemukiman Nevske, wilayah Luhansk, dan Terna, wilayah Donetsk. Di arah Bakhmut, AFU menghalau 24 serangan di wilayah pemukiman Bilogorivka, wilayah Luhansk, Vimka, Rozdolivka, Chasiv Yar, Novi, Klishchiivka, wilayah Donetsk. Di wilayah Avdiivka, Ukraina menghalau 19 serangan di wilayah pemukiman Semenivka, Novobahmutivka, Ocheretine, Novokalinov, Yasnobrodivka, Netailov, Pervomaiske, dan Novoukrainka di wilayah Donetsk. Di arah Novopavlivki, pasukan pertahanan menahan musuh di wilayah pemukiman Vodiane, Krasnohorivka, Pobieda, Novomihailivka dan Urozhaine di wilayah Donetsk, di mana musuh, dengan dukungan penerbangan, mencoba menerobos pertahanan pasukan kita 23 kali, demikian dilansir Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina, 18 April. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 18 April merilis militer Rusia total kehilangan 456.960 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 910 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Militer Moskow juga total kehilangan 7.196 tank, 13.835 kendaraan tempur lapis baja, 15.618 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.637 sistem artileri, 1.046 sistem roket peluncuran ganda, 760 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.284 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Начнем с паводков. Первый доклад Куренкова Александра Вячеславовича. Вы мне вчера докладывали, но мы с вами практически каждый день общаемся. Давайте, доложите, пожалуйста, на сегодняшний день, как ситуация выглядит. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, в ряде субъектов Российской Федерации складывается неблагоприятная обстановка, связанная с прохождением весеннего половодья. На сегодняшний день особого внимания требует ситуация в Оренбургской, Курганской и Тюменских областях. В Оренбургской области с определенной долей уверенности можно говорить о том, что волна паводка прошла города Орск и Оренбург. Сбросы с Ореклинского водохранилища стали в несколько раз меньше тех значений, которые были в конце марта, начале апреля. Уровень воды в названных мною городах хоть и находится выше опасных отметок, но мы отмечаем его устойчивое снижение. Дорогі українці і українки, підсумки цього дня. Щойно взяв участь в роботі Європейської Ради, були усі лідери нашої Європи. Я вдячний Шарлю Мішелю, пану президенту Євроради, Урсулі фон дер Ляєн, пані президентці Єврокомісії та усім керівникам
європейських держав та урядів за незмінну увагу до України. Підкреслив сьогодні все те, що необхідно для наших подальших дій, для нашого захисту, звичайно, ППО і фронт. Це ключовий пріоритет. Зараз такий час, який треба усім в Європі, у вільному світі використати заради зміцнення, заради більшого виробництва зброї, заради більшого постачання зброї, загалом, заради рішучості. На рішучості тримається нормальне життя світу. І Європа точно може не програти цей час заради нашої спільної безпеки. Перед засіданням Євроради я звернувся до учасників зустрічі у Світовому банку, ключових світових фінансистів, міністрів фінансів, країн-партнерів, керівників провідних фінансових інституцій. Ми працюємо, щоб Україна мала достатній фінансовий фундамент, без якого не обійтись у захисті від російської агресії. Оборона і відновлення, соціальна стабільність – все це потребує фінансів, довгострокових програм підтримки. Та нарешті рішучих дій, щоб заморожені російські активи почали працювати для захисту від російського ж терору. Сьогодні говорив із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Готуємо на п'ятницю засідання Ради Україна-НАТО. Порядок денний саме про союзництво, саме про силу спільних дій, про те, як можемо разом, і дійсно разом, дати більше захисту життю усім нашим містам і громадам. Союзники зараз на Близькому Сході показали, що вони насправді можуть. Можуть, коли рішучості достатньо. Сьогодні протягом дня отримував доповіді щодо трагедії в Чернігові. Російського удару просто по місту, по цивільній забудові, будинки пошкоджені, лікарня, зруйновано готель, люди були під завалами. Багато поранених. Станом на зараз відомо про 17 загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Рятувальна операція на місці тривала весь день і буде продовжуватись, поки не з'ясуємо долю усіх, хто може бути під завалами. Кожному рятувальнику там, на місці, усім медичним працівникам, усім поліцейським, які допомагають, комунальним службам, які залучені. Я дякую кожному, хто рятує життя. І хочу подякувати також усім в наших Збройних силах України, хто готує спеціальні операції, особливо важливі операції, надзвичайно вагомі, які знищують техніку російської армії, їхню бойову інфраструктуру. Сьогодні Збройні сили України реалізували правильний удар по окупанту в Джанкої, по аеродрому. Дякую, воїни. Дякую за вашу влучність. Дякую головкому Сирському за організацію цієї операції. Окупант повинен втрачати, і кожна їхня втрата – це сила України. Дякую всім, хто воює та працює заради України. Дякую всім, хто підтримує нас. Слава Україні! Menteri Pertahanan Rusia Jenderal Angkatan Darat Sergei Shoigu meninjau langsung sistem logistik terbaru Rusia. Shoigu mengecek langsung sejumlah kendaraan tempur dalam bentuk robot, sistem persenjataan canggih, dan dukungan militer untuk angkatan bersenjata Rusia, dengan mempertimbangkan pengalaman melakukan operasi khusus. Secara khusus, sang jenderal dipresentasikan dengan lebih dari 30 model senjata dan peralatan militer yang menjanjikan dari 19 perusahaan industri, termasuk kendaraan robot multiguna. Seperti yang dicatat oleh Kepala Kementerian Pertahanan, kompleks robot medis berbasis darat yang menjanjikan ini sangat dibutuhkan untuk memecahkan masalah di zona distrik militer utara. Menurutnya, pengembang perlu memfokuskan upayanya pada penyempurnaan, optimalisasi, dan produksi massal. Нам такая машина нужна как можно быстрее, и как можно больше, и как можно дешевле. Нам надо сегодня обеспечить эвакуацию раненых с переднего края. Сделать это максимально безопасно, максимально быстро. Можем роллер накладной сделать, то есть надо подумать, как это удешевлять. Конечно, на фронте надо пробовать. Их надо в серию запускать немедленно.
лошадиных сил на тонну. И главное, эта машина стала универсальной грузовой платформой. Она может использовать... Сколько вес у них? Общий вес 2500, снаряжена вместе с личным составом. За года 100 штук. Забыл вот эту машину, да. Она действующая. Вот эта вся платформа снимается? Нет, вот только рама вот эта. А вот этот боевой модуль мы просто уже не стали показывать, я на следующем покажу. Если мы его берем и делаем как, значит, штурмовой, сюда нам ставить надо 12,7. Пулемет надо ставить с 12,7. Для штормов, вот. Для штормов, да. Для штормов. Понимаешь, и тогда штурмовые отряды у нас, так сказать, будут этим обеспечены. Идет впереди, так сказать. Чтобы мы их включили по линии. Дешевле будет, и да. Если разрешите, и мы будем делать. комплектующие будем. Делать немедленно. Так, вот делайте немедленно, запускайте все. До конца мая 30 штук сделаем. Вот так. Мало. Но мы ускоримся сделаем 30. Угломер, как только он наведен, он докладывает. У старших офицер батареи приходит информация, что орудие наведено. Он дальше убирает исполнительную команду, огонь, и отправляет. Время наведения, до 30 секунд. Только, как водитель. За рулем все работает. Выставки вам покажем. На неделю, вот это на день, получается двое. Это на неделю, паёк на 2-3 дня с боеприпасами. Рюкзак весит 9 килограмм. Вот оно получается завтрак у него, обед, ужин. Из этого мата может собираться любое полотно, которое может применяться для укрытия техники, на машину, сооружений или других укрытий. Противосколочную стойкость имеет. Собирают ее не более 6 человек. 6 человек. Комплектуется она в КАМАЗ 2 комплекта. Радиопрозрачная, потому что нет металлических изделий. Operator drone dari kelompok penutup perbatasan negara memantau musuh sepanjang waktu dengan drone Supercam. Berkat intelijen yang diterima dari Supercam, militer menemukan tenaga musuh dan pasokan amunisi ke titik tembak awak mortir. Para pejuang menyesuaikan tembakan artileri sesuai dengan informasi yang diterima dari drone. Wafe itu sendiri berhasil kembali ke rumah setelah menyelesaikan tugasnya. Salah satu fitur Supercam adalah perlindungan tingkat tinggi terhadap peperangan elektronik. Sebelumnya, Kepala Rostek, Sergei Chemezov, menyebut Supercam S-350 sebagai drone pengintai terbaik kami, salah satu andalan sistem udara tak berawak. Militer mencatat kemudahan penggunaan drone ini dan keandalannya yang tinggi. Подъехал танк, ему оторвали башню, и второй подъехал на его эвакуацию. Перед ударами перезаряжается, у них тут ПВД, потому что смотри, вот раз РСЗО, может, кстати, РСЗОшечковый. Что за 4 дома вы сейчас? То есть здесь они живут, вот рядом бревна лежат, то есть стройка еще идет, доделывается, все, вот рядом